loupé. Je les vois pas. Non plus, faut qu'ils se les contacts. Ok, vous pouvez voler sur moi. Ok, j'ai contact avec le fil. Contact avec le fil, c'est bon. Et go for entry, go for entry. Ok, on est en approche. Et vite qu'il se rapproche. Il est bien bas, assez loin. Voilà, il se rapproche. Okay, we've got one ready for the second one.